Onglendingrun Matt Crowell roa saman við livaru nýsted og í fjör sumar tata settum met að tæninun frá New York til Bretlands. Og saman Matt Crowell hefur nú sett enn eitt met að tæninun Atlantshavi, hesa fyrir saman við úslenska fotolistamannun Fiann Paul. Matt Crowell og úslenski Fiann Paul, som vidja í livaru nýsted og í Kvannasund í hest, eru mellum þær sex sem hefa sett heimsmet og að tæninun Atlantshavi. Ongantu avur hefur negar rós og kjöttverst om Atlantshavet som tær. Meðan Fiann Paul veri förjun, vant í handeltúrun og í venningarhölun og tjá ærkjar órafjalla. Fiann Paul, Matt Crowell og hinu fyrun bor fóru úr Marokko 5. januar og í morgun, 6 vikur 17, komu tær til Barbados og í Karibiska hefanon. Tænirin slegar 6000 km og tevel sía að tær hefu í meðal ró næstan 1000 km om vikina. Þær hafa skipst að rekva trutjur og trutjur, tvær tímar og senn allt sandögri. Og í júni 2012 færa Matt Crowell og Fiann Paul sem við örun að rekva longsta tænin mellum tvær heimspartar frá Australia til Afrika, við tói endamáli að seta enn eitt mitt. Og halt mér líka var ég kom kannski úr svo lengt og ég sinni hér. Men det flere båter jo ved om Atlantshavi, og anker annar langt kommet til Barbados, med til undanhesen, og Matt Crowell og Fiann Paul nå sett og helt og minne enn et holdt samdøver.